Viktor Orbani valitsemisaeg on pärast 16 aastat võimu monopoliseerimist Ungaris läbi saanud. Orbani suutis ametis kõrvaldada tema hiljutine liitlane ja isegi parteikaaslane Péter Magyar ning tema partei TISA, mida hakati aktiivselt edendama vaid 2 aastat tagasi. Pühapäevaste valimiste vaatlejad ütlevad, et tugevalt moonutatud Ungari valimissüsteem koos valitsusmeelse meediakeskkonnaga muutsid valimised Ungaris ebaõiglaseks. Ja Viktor Orban rakendas kogu oma haldusressurssi oma võidu nimel, kuid isegi see ei aidanud teda. Aga kes on Péter Magyar ja miks? Kuidas suutis ta vaid 2 aastaga Viktor Orbani kukutada, kuigi ta oli varem lojaalne Fideszi partei liige ja kogu tema perekond oli Viktor Orbani liitlased? Vastame sellele küsimusele koos selles saates. Minu nimi on Aleksei Petši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, jätke selle video alla oma kommentaar ja pange like. Ja veel, liituge minu Telegrami kanaliga Petši News. Link sellele on selle video kirjelduses. Nii, sellel YouTube'i kanalil oleme juba arutanud Ungari valimissüsteemi ning Viktor Orbani tagasiastumise tagajärgi ja isegi tema salapärast kadumist kohe pärast valimisi. Samuti seda, et Viktor Orbani perekond lahkus kiiresti Ungarist. Kui te sellest ilma jäite, soovitan kanalile tellida, tagasi tulla ja vaadata. Selles saates arutame, kes on Péter Magyar. Tuleb tunnistada, et Péter Magyar näeb isegi palju parem välja kui Viktor Orban. Heas füüsilises vormis, elegantselt riides ja 45 aastaselt umbes 17 aastat noorem kui Orban. Péter Magyar, kelle perekonnanimi tähendab ungarlane, pärineb jõukast Budapesti perekonnast. Tema sugulaste seas on juriste ja kohtunikke. Samuti, mis on väga oluline, on tema sugulaste seas ka endine Ungari president Ferenc Madl, kes oli Ungari president aastatel 2000–2005 Viktor Orbani esimese peaministri aja jooksul. Ja see on alles algus sellest, kui tihedalt oli Péter Magyar seotud Viktor Orbaniga. Magyari teekond Orbani ustavast pooldajast tema vihaseks vaenlaseks oli väga kiire. Meil 2 aastat tagasi oli ta valitseva partei Fidesz liige ja enne seda. Ta on abielus Judith Vargaga, kes oli kunagi üks partei tõusvaid tähti ja kellele ennustati suurt tulevikku Viktor Orbani parteis. Abikaasad Péter Magyar ja Judith Varga elasid umbes 10 aastat Brüsselis Belgias, kus Magyar töötas diplomaadina ja Varga töötas Fideszi partei Euroopa Parlamendi liikme heaks. 2018. aastal naasid nad koos oma 3 pojaga Budapesti. Ja järgmisel aastal nimetati Varga Orbani valitsuses justiitsministriks. Ja selle ametikoha lahkus ta 2023 aastal, et juhtida Fideszi parteid. 2024 aasta Euroopa Parlamendi valimistel, kuid selle plaani rikkus skandaal, mis raputas Fideszi parteid 2024 aasta alguses. Tollane Ungari president Katalin Novak andis armu endisele ametnikule, kes oli süüdi mõistetud alaealiste poiste vastu toime pandud vägivallajuhtumite varjamises lastekodus. Teava armu andmise kohta õnnestas paljude inimeste arusaama Orbani valitsusest kui kristlike ja perekondlike väärtuste kaitsjast. Siis sai kõik äkki teada, et Orbani ametnikud teadsid laste vastu suunatud vägivallast ja isegi andsid armu sellega seotud isikutele. Judith Varga, olles Orbani justiitsminister, osales samuti armuandmise juhtumis. Seetõttu astus ta pärast skandaali tagasi ja paljud pidasid tema lahkumist Orbani survel sunnitud sammuks. Nagu öeldakse, pani Orban kogu süü lihtsalt naistele, see tähendab Judith Vargale ja presidendile Katalin Novakile. Kuigi tegelikult oli selles süüdi just tema ise, need olid tema ametnikud. Skandaal hakkas paisuma ja just sel hetkel sai Péter Magyar aru, et valijale on vaja mingit õiglast härrasmeest, kes teda kaitseks. Kõik on kavalad, ta oli kahtlane. 2024 aasta veebruaris annab Péter Magyar, kes oli tol hetkel veel Fideszi partei liige, sensatsioonilise intervjuu, süüdistades Orbanit ja tema liitlasi armuandmisskandaali naiste selja taha peitmises. Ta kasutas intervjuud ka selleks, et jagada teavet, mille ta oli saanud tänu lähedusele Orbani valitsusele. Ja just siis ütles Magyar, et tsitaat, mõned perekonnad omavad pooli riigist. See intervjuu raputas tol ajal kogu Ungarit. Seda vaadati 3 miljonit korda riigis, kus elab vähem kui 10 miljonit inimest.
Kohe pärast seda intervjuud astub Peeter Magyar Tissa parteisse, liigub kiiresti karjääriredelil ülespoole ja saab sõna otseses mõttes mõne nädalaga selle partei juhiks. Tema juhtimisel saab Tissa partei ootamatult peaaegu 30% Ungari valijate häältest 2024. Aasta juunis toimunud Euroopa Parlamendi valimistel, tänu millele saab Magyarist Euroopa Parlamendi saadik. Pidage meeles, tema endine naine pidi juhtima konkurentparteid, just seda sama Fideszi parteid, kuid skandaali tõttu lahkus ta poliitikast täielikult. Magyar hakkas aktiivselt levitama ideed, et lõpuks on tekkinud partei, mis suudab Orbani võita. Palju aastaid olid justkui opositsiooniparteid olemas, aga keegi ei suutnud Orbanit võita. Magyar ütleb, et just see Tissa partei võidab. Ja sellest hetkest alates kasvas Tissa partei liikmete arv järsult. Siin märgin ära, et TISA on ungari keele lühend sõnadest, mis tähendavad austust ja vabadust. Ning see on ka ühe suure jõe nimi riigis. Ja sellepärast tuli Magyar välja sellise vinge loosungiga, et Tissa partei ujutab kiiresti üle kogu Ungari, nagu oleks jõgi üle kallaste astunud. Lisaks sellele põhines Orbani valimiskampaania sel aastal peamiselt välispoliitikal ja tema suhetel maailma liidritega. Ma olen Trumpiga sõber, Putiniga sõber ja nii edasi, nii edasi. Magyari kampaania oli aga tugevalt keskendunud sisemaistele probleemidele, nagu majandus ja korruptsioon. Magyar ei kommenteerinud teadlikult peaaegu üldse Venemaa sõda Ukraina vastu ega suhteid Brüsseliga. Ta keskendus ainult siseküsimustele. Ja kõik need 2 aastat sõitis Magyar aktiivselt mööda riiki ringi ja kohtus valijatega. Ja nüüd Magyari poliitistrateegid. Valisid lihtsalt võimalikult võiduka strateegia. Magyar ei käinud lihtsalt linnades miitingutel. Ei, ta jäi igasse linna ja asulasse veel mitmeks tunniks pärast miitingut, et kohtuda kohalike elanikega, istuda ja niisama juttu ajada. Lõpuks valijad lihtsalt armusid Magyarisse. No täiesti oma mees, täiesti oma. Veel üks huvitav moment Magyari valimiskampaania strateegias on idee, et Orbanit tuleb ennetavalt rünnata. Näiteks 2022 aastal astus Orbani vastu välja Peeter Markisai, kellel oli võimalus võita. Ja keda Orban tol hetkel kujutas inimesena, kes viib Ungari sõtta. Et kõik saab olema nagu Ukrainas. Ja see töötas. Ja siis Peeter Markisai ei suutuki seal kuidagi võita. Aga Magyar, nagu te juba aru saite, töötas aastaid Viktor Orbani meeskonnas. Ja ta teadis tema meetodeid. Seetõttu suutis Magyari meeskond sisuliselt rünnakuid ennetada juba enne, kui need üldse toimusid. Näiteks veebruaris teatas Peeter Magyar, et Fideszi partei kavatseb teda lähiajal šantažeerida. Avaldades videoklipi, kus ta on jäädvustatud intiimses hetkes koos tollase tüdruksõbraga. Väidetavalt salvestasid selle video Fideszi partei esindajad. Aga nüüd ta ütleb, et nüüd Orbani esindajad avaldavad video, kus ma, seksin. Ja see juhtum pani valijaid veelgi rohkem Magyari armastama, Ja siis tuli Peeter Magyar välja ja ütles, tsiteerin, jah, ma olen 45 aastat vana. Jah, mul on seksuaalelu. Jah, täiskasvanud partneriga. Kallid Fideszi partei argtüksid, pange kõik avalikult välja nagu on. Lõpuks loogus Orban sellise avaldamise ideest. Ja tegelikult ei tea keegi üldse, kas sellised videod olid olemas või mitte. Aga Magyarit usuti. Ja Orban nägi juba välja võimalikult räpane. Et kui ta tahtis oma vastast šantažeerida videoga, kus too seksib naisega, siis see on juba mingi alatus. Veel kord, keegi ei tea, kas see video oli olemas või mitte, aga ometi see töötas. Pealegi tahtis Orban kujutada Magyarit kui tõsist liberaali. Nagu geide toetajat ja nii edasi ja nii edasi. Eelmisel aastal, mida Orban siis tegi? Ta keelas spetsiaalselt LGBT paraadi Budapestis. Lootuses, et Peeter Magyar hakkab toetama Pride'i korraldamist. Ütleb, kuidas nii, ei tohi LGBT Pride'i keelata ja nii edasi. Kuid hoolikalt koostatud avalduses vältis Peeter Magyar LGBT liikumise nime mainimist. Selle asemel ütles ta, et Orbani valitsus püüab külvata hirmu ja lõhestada meid. Ta rõhutas, et Ungaril on vaja peaministrit, kes, tsiteerin, kaitseb ja seisab meie eest, kes esindab absoluutselt kõiki ungarlasi. Jällegi, väga peen samm. Nagu kuulsite, ei olnud seal ei LGBT liikumise toetamist ega hukkamõistmist. Magyar oli samuti ettevaatlik Ukraina suhtes, mida Orban samuti kritiseeris. Magyar keeldus sisuliselt oma valimiskampaania ajal välispoliitikat arutamast.
ja Madjari peaaegu täielik vaikus Ukraina teemal pani mõned arvama, et Madjari Ungari, nagu ka Orbani Ungari, hakkab takistama Euroopa Liidu jõupingutusi Kiievi toetamisel. Teised olid aga veendunud, et Madjar toetab Ukrainat 100%. Aga keegi ei teadnud seda kindlalt. Ja just see oligi Peeter Madjari ja tema meeskonna plaan. Muide, olukorra paremaks mõistmiseks kasutas sarnast taktikat Volodõmõr Zelenski 2019. aastal. Tuletage meelde, et olulistes küsimustes polnud mingit konkreetset infot, aga lubadused ja jutud sotsiaalvaldkonna ning korruptsioonivastase võitluse kohta olid olemas. Ja alles siis, kui sai selgeks, et isapartei võitis, teatas Peeter Madjar, et ta ei hakka blokeerima Euroopa laenu Ukrainale summas 90 miljardit eurot ning Venemaast ei saa Ungari sõpra. Lisaks loodab Ungari suhete paranemisele Brüsseliga, kuna Euroopa Komisjon hoiab praegu umbes 35 miljardit eurot Ungari jaoks kinni, kartes demokraatlike põhimõtete tagasilangust Orbani ajal. Ja tuleb mõista, et ainult pooled külmutatud rahadest moodustavad 10% Ungari SKP-st. See, nagu te mõistate, on viinud selle riigi tegeliku majanduslanguseni. Nagu ka Zelenskil Ukrainas 2019. aastal õnnestus Madjaril koondada väga laiad leerid. Alates üsna konservatiivsetest parempoolsetest kuni veendunud liberaalideni ja isegi vasakpoolseteni. Ja nagu ütlevad nüüd Ungari poliittehnoloogid, on hääled Peeter Madjarile peamiselt hääled Viktor Orbani vastu. Tuletage meelde 2019. aastat Ukrainas. Hääled Volodõmõr Zelenskile olid peamiselt hääled Petro Porošenko vastu. Kas Madjar suudab seda koalitsiooni koos hoida, näitab aeg. Oma valimiskampaania jooksul rõhutas ta pidevalt, et Ungari taastamine võtab aega. Ta lubas samm-sammult tellise haaval lahti võtta Orbani illiberaalse poliitilise süsteemi. Ja see tõesti võtab aega. Seega, nagu öeldakse, jääme vaatama. Siia panen 3 punkti, kirjutage oma arvamusi ja järeldused selle video alla kommentaaridesse. Tellige kanal, vajutage kellukesele ja ärge unustage panna laiki. Kui peate selle kanali tööd oluliseks, huvitavaks ja vajalikuks, kutsun teid üles toetama selle kanali tööd rahaliselt, oma annetuse või tasulise tellimusega. Kuidas seda teha? Kõik lingid ja rekvisiidid leiate selle video kirjeldusest. Seal ongi kirjas, toetage Aleksei Betši kanalit. Valige endale sobiv variant. Olen tänulik igasuguse teie toetuse eest. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head kõigile!